Ӕнӕниздзинад хъахъхъӕныны министр Годжысаты Тамерланӕн абон уыд фембӕлд журналисттимӕ. Дзуапп радта ахсджиаг фарстатӕн. Сӕ иу баст уыд ӕрӕджы Дзӕуджыхъӕуы цы ӕвирхъау цау ӕрцыд, уыимӕ. Бӕласы бын цы фарастаздзыд сывӕллон фӕци, уымӕн йӕ уавӕр нырма у уӕззау. Ныфс ис, кӕй фӕхуыздӕр уыдзӕн, уымӕй. Лӕппу йӕхӕдӕг улӕфын райдыдта. Иууылдӕр рефлекстӕ кусынц. Ӕппӕт хъӕугӕ ӕххуыс ын ракӕндзысты, фӕнысан кодта Годжысаты Тамерлан. Уӕ зӕрдыл уын ӕрлӕууын кӕндзыстӕм Дзӕуджыхъӕуы дыккӕгӕм июны горӕты уынгтӕй иуы бӕлас афӕлдӕхт ӕмӕ сывӕллон йӕ быны фӕци. Ныртӕккӕ ис сывӕллӕтты республикон клиникон рынчындоны. Могу сказать, что самочувствие и состояние, конечно, ребенка, который в реанимации не ковидное, на кого дерево упало, когда был у нас ураган, остаются, конечно, тяжелые, потому что по диагнозу я не могу озвучивать, но то, что он вышел, и наши специалисты все же совершили чудо, и он уже экстубирован, и дышит самостоятельно, и рефлексы сохранены, отчасти мы наблюдаем. При необходимости в дальнейшем, как уже будет, посмотрим, как это все пойдет, то, как вчера мы с главой республики был доклад, все необходимое от нашей республики, что зависит, мы это сделаем.